Moien! Héiert der mech? Klappt et mam Toun? Dann kënnt elo déi zweet Etapp. Klappt et mat der Kamera? 3, 2, 1. Hei sinn ech. Wahnsinn. Moien. Schéine gudden Owend. Wéi geet et? Halli hallo. De Jérôme ass nees do. Ja. Dat ass de Videochat Numero 37 an haut si mer den 21. Abrëll 2020. A ween ass dann alles do? Moie Mohamed Aisha, moie Fanny, moien Aisha, moie Katja, Ismael, Amadou, Mohamed Walal, Hofali, Nashid Alrim Amar Hussain, Pascal, Fred Le Monégasque. Scho 15 Leit déi kucken. Merci, merci, datt der net vergiess hutt. Bon, dann äh, proposéieren ech, dass ech direkt mam Programm ufänken an äh, wann ech déi Videochatte vu virdru gekuckt hunn, déi vu gëschter, virgëschter an esou, ähm, dat ass net immens gutt ze liesen an da muss ech ëmmer méi grouss maachen an hei an do. Dofir probéieren ech haut eppes aneschters. Ähm, dir gesitt mech da manner. Oh, dir héiert mech, awer dir gesitt mech manner an ähm, dofir ass d'Dokument méi grouss. An da probéiere mer dat direkt. Moie Gisèle, moie Barbara. Merci, datt der net vergiess hutt. Ja, also da weisen ech Iech en Dokument, wat ech haut preparéiert hunn. Da misst dat elo kommen. Patsch, do ass et. Gesitt der, dat ass da méi schéi grouss. Gesitt der mech net méi a meng super Scrolleren an alles, mä bon. Äh, Haaptsaach dir gesitt d'Dokument, gell? Also Lëtzebuergesch léiere mam Jérôme Lulling senge Videolektiounen. Also haut ass de Cours vum 21. Abrëll 2020. Moie, wéi geet et? Alles an der Rei? Merci, datt der nees matmaacht. Dëse Cours ass fir meng zwou Klasse bei der Gemeng Lëtzebuerg, dat ass Niveau A1 2 an Niveau A2 1. Mee där sidd alleguerte wëllkomm, kee Problem. Wann et iech langweilt, dann och kee Problem, mee der kënnt och gäre bleiwen, dat ass wéi der wëllt, dat ass gratis. Jo, also Niveau A1 2 an Niveau A2 1. Opgepasst, ech hunn den Heeschnapp, rhume de foin, Hay fever. Et geet, geet, geet awer am Moment besser, muss ech soen. An hei sinn déi zwee Bicher, mat deene mer schaffen, also fir den Niveau A1, dat heescht Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, a fir den Niveau A2, dat heescht och Schwätzt Dir Lëtzebuergesch. Heiansdo wiesselt d'Bild, wa se eng nei Versioun erausbréngen, da kënnt och en neit Bild. Voilà, ech mengen dat hei misst Belval sinn. Dat do misst um Kierchbierg sinn, de Musée. Jo, also A1, A2 an dat sinn déi offiziell Bicher vum Institut National des Langues. An selbstverständlech schaffen ech dann och mat deene Bicher. Hei ass e klenge Rekapitulatif, wat mer schonn alles gemaach hunn. Cours mam Buch, Schwätzt Dir Lëtzebuergesch? Also dat huet ugefaangen de 16. Mäerz, dat war mäin éischte Videochat an da gesitt der do d'Säit 84 a 85 an da geet et ëmmer esou weider. Also. A2 2, dat ass méindes an donneschdes. An A1 2, A2 1, dat ass dënschdes a mëttwochs. Dat ass de Programm, deen ech esou ugefaangen hunn am Oktober, wou mer nach normal Schoul gehal hunn. Voilà, ech fëllen dat elo nach alles aus. Dann hate mer de véierten Abrëll ugefaange mat Atelier Workshop, well dat war an der Ouschtervakanz. Do der d'Nummer an dann och wat mer do gemaach hunn. Voilà, dat ware 35 Atelieren. Gëschter hat ech de Videochat 36, dat war Niveau A22 an haut ass dann de Videochat 37 an do maache mer d'Säit 74 a 75 vum Kap vun der Lektioun 5, Buch A1 an dono maache mer 28, 29, dat ass Kapitel 2 vum Buch A2. Moar maache mer nach eng Kéier, also d'Suite heivunner, 76, 77 an 30, 31. An Donneschden erëm, voilà. Esou ass ëmmer mäi Programm an dat ass dann Atelier Samschden an e Sonnden ass dann erëm Atelier. Oh, wichteg Link, jo, dat ass jo eréischt zum Schluss. Äh, voilà, da ware mer do an dann, äh, jo, weisen ech iech d'Buch. Ähm, dat ass dann äh, d'Säit 74 aus dem Buch äh, A1. An d'Lektioun äh, 5 dann heescht beim Bäcker. Bäcker ass äh, männlech, dat ass eng Persoun. Dofir ass et bei dem Bäcker an dat gëtt da beim Bäcker eng Kontraktioun. Sarah schreift, Wéi geet et? Alles an der Rei? Eva, Wéi geet et? Alles tiptop? Maja, ech probéiere mol nach e bësse méi grouss ze maachen. Also do steet Brout, Kärebrout, Bauerebrout, Bréidercher, wäisst Brout, eng Baguette, e Croissant, eng Schneck, e Streisel, eng Aachtchen, eng Schokolasrull, eng Bretzel an dat alles, dat heiten, dat nenne mär Mëtschen, des Viennoiseries. An dann hutt der hei riets nach Kuchen an Taarten oder de Marmerkuch, d'Quetschentaart an d'Kéistaart. Voilà. Wann der eng Fro hutt, da schreift se et an den Chat, dann versichen ech dat ze beäntweren. An da geet et un mat dem éischten Audio-Exercice. Lauschtert den Dialog, ass dat richteg oder falsch? Kräizt un. Do hutt der hei 5 Sätz an da musst der soen, ob dat richteg oder falsch ass. Ech liesen Iech se vir. D'Madame keeft 6 Bréidecher. Si hätt gär 6 Mëtschen. Si keeft eng Schokolasrull. Si keeft Mëtschen, Brout, e Kuch an eng Taart. Si bezilt boer. Sou, a lo kënnt dann erëm dee schwieregen Deel. Ech muss elo mäi Mikro ausmaachen an da maan ech d'Audiosdatei vum Buch un. Also dat ass Nummer 121. Do ass se. Hoffentlech klappt et. Bis gläich. Lauschtert den Dialog. Ass dat richteg oder falsch? Kräizt un. Gudde Mëtteg, wat kritt Dir, Madame? Ech hätt gär eng hallef Dose Bréidercher an e Kärebrout, wann ech glift. Geschnidden? Jo. Soss nach eppes? Jo, ech huelen och nach zwee Croissanten, zwou Aachtercher, ee Streisel an eng Schoklasrull. Et deet mer leed, et si keng Schoklasrulle méi do. Da gitt mir eng Schneck. Ass dat alles? Nee, ech huelen och nach eng Quetschentaart an dann ass et alles. Dat mécht 19 Euro 20. Ech bezuele mat der Kaart. Gitt Äre Code an, wann ech glift. Voilà, hei ass Ären Ticket. Merci an nach e schéinen Dag. Merci gläichfalls. Äddi. Lauschtert elo, wat d'Vendeuse seet. Uh, ech sinn nach do. Soll ech nach eng Kéier ähm, spillen? Ech maachen nach eng Kéier, ha? An dono äh, weisen ech iech d'Léisung. Der kënnt och an den Chat scho schreiwen, äh, eent ass richteg oder falsch, dass wéi der wëllt, ha? Lauschtert den Dialog. Ass dat richteg oder falsch? Kräizt un. Gudde Mëtteg, wat kritt Dir, Madamm? Ech hätt gär eng hallef Dose Bréidercher an e Kärebrout, wann ech glift. Geschnidden? Jo. Soss nach eppes? Jo, ech huelen och nach zwee Croissanten, zwou Aachtercher, ee Streisel an eng Schoklasrull. Et deet mer leed, et si keng Schoklasrulle méi do. Da gitt mir eng Schneck. Ass dat alles? Nee, ech huelen och nach eng Quetschentaart an dann ass et alles. Dat mécht 19 Euro 20. Ech bezuele mat der Kaart. Gitt Äre Code an, wann ech glift. Voilà, hei ass Ären Ticket. Merci an nach e schéinen Dag. Merci gläichfalls. Äddi. Nasheed schreift, Den zwee ass falsch. Si hätt gär 6 Mëtschen. An déi aner, wat soen déi aner? Näischt? Les autres, vous dites rien? Wat geschitt da, wann ech elo hei dat do maachen? An dann esou. Voilà. Ah. Moien. Ah, Technik. Dat ass awer fantastesch, wat een alles mat Technik haut maache kann. Ähm. Schreift kee méi eppes, nee? Just Moien. Äh. Moie Mola, moie Sarah. Amadou seet den 2 ass falsch. De Stéphane ass do, hie seet dat ass ze deier, gitt an eng franséisch Bäckerei. Voilà, elo kommen d'Resultater. 2 ass richteg, Gisèle schreift 2 ass falsch, Fred seet 3 ass falsch, äh 3 ass richteg seet de Fred. Voilà. Dat ass schéin. Mat äh, mat an dann äh, vergläiche mer elo äh, direkt d'Resultat. An äh, wou muss ech do goen? Äh, bei Léisungen. Dann gi mer mol kucke bei Léisungen. An dat do ass den Numero 1. Seite 74. Ah nee, äh, sorry, äh, das äh, hei. Äh. Nee, dat misst awer hei sinn. Äh. Ah, do ass et. Super Mise en page, Jonge. Super gemaach, echt éierlech. Äh, war mol, also wéi, äh, wéi ginn ech erëm grouss? So. Also d'Madame keeft 6 Bréidecher, dat ass richteg. Äh, si hätt gär 6 Mëtschen, dat ass och richteg. Äh, si keeft eng Schokolasrull, dat ass falsch. Si keeft Mëtschen, Brout, e Kuch an eng Taart, dat ass falsch. A si bezilt boer, dat ass och falsch. Voilà, kënnt der den Exercice nach eng Kéier maachen, wann der et net richteg gemaach hutt. An da gi mer erëm zeréck an eist Buch. Ah, hei steet fir de Pluriel, hein? Passt op, e Croissant. Äh, ass männlech, zwéi Croissanten. Eng Schneck ass weiblech, do soe mer zwou Schnecken. An e Bréitchen, dat ass äh, sächlech, neutre, do soe mer zwee Bréidercher. Also zwee ännert. Am Weibleche gëtt et zwou. Sou, tipptopp. Gudden Owend Hanan, gudden Owend Bartol. Gär geschitt Sarah. Da komme mer bei den nächsten Exercice, den Numero zwee. Liest a fëllt den Dialog fäerdeg aus. An do hutt der hei dee giele Punkt, dat ass eng Vendeuse, an dee roude Punkt, dat ass e Client. Okay? An Dir musst elo do Sätz hischreiwen. Mir maachen dat zesummen. Also, u wiem ass et wann ech glift? C'est à qui? Who's next? Wat kritt Dir? What do you get? Qu'est-ce que vous obtenez? Soss nach eppes? Something else? Jo. Nanana. Ass dat alles? Nee, ech hätt och nach gär dat an dat. Dat mécht 16,65 Euro. Bezuelt Dir boer oder mat der Kaart? Boer, dat ass Cash oder mat der Kaart. Braucht Dir eng Tut? Voilà, Merci Äddi an nach e schéinen Dag. Da kënnt der och d'Audiosdatei lauschteren, dann héiert der d'Vendeuse, wéi si déi Sätz do seet. An ech weisen Iech dann direkt d'Léisung. Dat gesäit dann esou aus beim Bäcker. U wiem ass et wann ech gleeft? U mir. It's me. It's my turn, c'est à moi. Wat kritt Dir? Zwou Schnecken, zwou, parce que c'est féminin, an zwee Croissanten, masculin. Der kënnt natierlech och eppes aneschtes huelen, gell? Soss nach eppes? Jo, eng Baguette a 5 Bréidercher. Ass dat alles? Nee, ech huelen och nach e Marmer Kuch. Dat mécht 6,65 Euro. Bezuelt Dir boer oder mat der Kaart? Boer, hei sinn 20 Euro. Braucht Dir eng Tut? Nee merci, et geet esou. Voilà, merci Äddi an nach e schéinen Dag. Merci gläichfalls. Huet een eng Fro? Do you have a question? Also dat war d'Säit 64 an da komme mer elo bei d'Säit 75. Kommt ech emol e bësse bei Iech luussen. Wat geschitt, wann ech elo dat hei maachen? Ah, da sinn ech erëm do. Halli hallo, de Jérôme ass nees do. Ähm, jo, Dir schwätzt e bëssen ënnert Iech, Stéphane a Sarah, tiptop. Äh, also huet keen eng Fro? Keng Fro? Nee. Da komme mer bei den nächsten Exercice, Säit 75. Wat iesst Dir gär? Jo, c'est mon tour, et ass u mir, c'est à moi. Wat iesst Dir gär? An do hutt Der hei d'Verb iessen, do manger. Qu'est-ce que vous mangez avec plaisir? What do you eat with pleasure? What do you like to eat? An dann hu mer hei een, zwee, dräi, véier Mënschen. Eng Fra, e Mann, eng Fra, e Mann. Ma dat ass d'Säit 75. An äh, mir mussen äh, hei äh, ënnersträichen, wat iessen d'Leit? Liest Texter an ënnersträicht, souligner, underline, wat si iessen, zum Beispill hei e Bréitchen. An dono, den Numero zwee, kënnt Dir Iech mat enger vun de Persounen identifizéieren, schwätzt an der Grupp. Da kënnt Der mir jo am Chat schreiwen, jo, deen do fannen ech gutt, den een fannen ech gutt, den zwee, den 3 oder de 4. An dann, wat musse mer da maachen? Kuckt den Tableau a liest d'Beispiller, formuléiert Froe fir d'Leit an der Klass. Ah, dat maan ech, da froen ech iech, wat iesst dir gär? Ech iessen dat gär oder ech iessen dat net gär. An zum Schluss hu mer nach d'Übung am Zousazmaterial. Maja, sou, wat iesst dir gär? Liest an ënnersträicht. Majo, dann liesen ech Iech dat vir. Hä? Maache mer et schéi grouss. Big. Sou. Also, d'Madame, ech kachen net gär an ech hunn och net vill Zäit. Ech schaffen de ganzen Dag an ech hu just eng Stonn Mëttespaus. Normalerweis iessen ech just e Bréitchen. Heiansdo ginn ech mat den Aarbechtskolleegen. Heiansdo ginn ech mat den Aarbechtskolleegen an d'Kantin. Owes bestellen ech Pizza oder Sushi. Ech ginn och dacks an de Restaurant. Bon, also wat ësst si? Bréitchen, heiansdo, parfois, sometimes, eng Pizza oder Sushi an si geet och an de Restaurant. Ok, huet een eng Fro? C'est mon tour, mir soe just, et ass u mir. Et ass u mir, ça marche. Bon, an dann den zweeten Text, Ech sinn elo Student a wunnen net méi doheem. De Problem ass, ech kann net kachen, il ne sait pas cuisiner, he doesn't know how to cook. Am Supermarché kafen ech just preparéiert Plate, c'est pas Plate, c'est Plate, fir an d'Mikrowell. Dat geet séier an ass net komplizéiert. Ech iessen och vill Fast Food. Mäi Liblingsiessen ass Hamburger mat Fritten, Ketchup a Mayonnaise. Dat ass net immens gesond, mee et schmaacht awer gutt. Bon, voilà, also hien ësst preparéiert Platen, Fast Food. Hamburger mat Fritten, Ketchup a Mayonnaise. Dat schmaacht gutt, ça a un bon goût, has a good taste. T-t-t-taste. Jo, de Stefan schreift, d'Restaurante sinn zou. Oder si bleiwen zou. Da komme mer bei deen nächsten. Madame, ech kachen immens gär an ech Ech kachen immens gär an ech fannen et wichteg, gesond z'iessen. Bei eis gëtt et all Dag op d'mannst zwou Zorte Geméis, eng Zort réi an eng gekacht. Mir iessen eemol d'Woch Fleesch a freides gëtt et Fësch. Meng Kanner a mäi Mann sinn extra frou mat mengen Desserten, do huet erëm den T, deen net ausgeschwat gëtt, wéi bei Plaen. Do ass och en T, deen net ausgeschwat gëtt. Also, wat huet hatt? Zwou Zorte Geméis, deux sortes de légumes, réi, cru a gekacht, cuit, raw and cooked, Fleesch, viande, meat, a freides Fësch, poisson, pêche, fish. An seng Kanner hunn d'Desserte gär. An dann hu mer nach zum Schluss de Monsieur. Wat seet heen? Ech iesse moies gär Jughurt an Uebst oder eng Schmier mat Gebeess. Mëttes kachen ech Nuddelen, Räis oder Grompere mat Geméis. Ech si Vegetarier, ech iesse kee Fleesch a kee Fësch. Owes iessen ech eppes Liichtes, zum Beispill eng Zalot oder eng Zopp. Eng Schmier, dat ass eng Tranche Brout mat Gebeess, avec de la confiture, une tartine, so it's a slice of bread with some jam. Nuddelen, Räis, Gromperen, Pommes de terre mat Geméis. Hien ass Vegetarier, kee Fleesch a kee Fësch, no meat and no fish, pas de viande et pas de poisson. Owes ësst hien eppes Liichtes, quelque chose de léger, eng Zalot oder eng Zopp. Tartine, schreift d'Sarah. Merci, merci. Bon, elo ass et un Iech, c'est à vous. Kënnt Dir Iech mat enger vun de Persounen identifizéieren? Ech kachen och net gär, ech iessen och gär Hamburger, ech ginn oft an de Restaurant, ech iessen och kee Fleesch. Jo? Wee vun Äech fënnt d'Madame dann zum Beispill hei gutt? Ween ësst just mëttes e Bréitchen? Keen. Also fënnt keen hatt gutt. Ween ass mat der Nummer 2 averstan? Who likes number two? Mam Fast Food? An Nummer 3, d'Madame, si kacht selwer. Fleesch a Fësch. An Nummer 4, den Här, oh, dee gesitt Der net. Ah jo, da muss ech erëm eraus. Au revoir. An den Nummer 4, den Här Vegetarier. Äh, Battle schreift, äh, déi lescht ass gesond. Also den Här, deen ass dee leschten, Nummer 4. Ja. D'Sarah seet och Nummer 4. Okay. Soss keen? Ma da gi mer weider mam Exercice Nummer 3. Kuckt den Tableau a liest d'Beispiller. Formuléiert Froe fir d'Leit an der Klass. Iesst Dir gär Pizza? Jo, ech iesse gär Pizza. Nee, ech iessen net gär Pizza. Dat ass formell, le vouvoiement, an informell, dat ass den Tutoiement. Ëss du gär Schokola? Jo, ech iesse gär Schokola. Nee, ech iessen net gär Schokola. Maja, wee vun Äerch, ah, Hanan schreift, ech kachen och selwer. Tiptop. Wee vun Äerch ësst da gär eng Pizza? Wee vun Äerch ësst gär Schokola? Wien ësst gär Fësch? Wien ësst gär Geméis? Wien drénkt gär roude Wäin? Wien drénkt gär Spruddelwaasser? Spruddelwaasser, Aqua Gongage, de l'eau pétillante. Wien ësst gär Kéis? Wien drénkt gär Téi mat Mëllech? Wien drénkt gär Kaffi ouni Zocker? Bartol schreift och, Nummer 4 ass dee beschten. Maja, elo hunn ech iech awer vill Zäit ginn, da kënnt der jo schreiwen am Chat, ween ësst gär Schokola, ween ësst gär Geméis, ween drénkt gär Téi. An hei stinn 3 Punkten, he, der kënnt och eppes dobäi schreiwen, wat net do steet. Sarah, Eau gazeuse, Spruddelwaasser, richteg. Batol freet mech, Ëss du Fësch, Jérôme? Natierlech iessen ech Fësch, ech iesse gär Fësch. An ech muss nach, dat hat ech erëm vergiess, ah, dat ass awer e Stress, Reklamm fir mäin Chat maache bei Facebook. fir dass do och déi Millioune Leit, déi gäre Lëtzebuergesch wëlle léieren, äh, Videochat Nummer 37 Lëtzebuergesch léieren. Voilà. Only me? Nee, fir jiddereen. Public. Jiddwereen däerf dat matmaachen. Post, Posting. So, an hei. Ey, der sind awer net gespréicheg haut. Wien ësst gär Pizza? Wat fir eng Pizza? Awer mol bëssen äh, Stëmmung hei an d'Boot kënnt. Das ist awer flotten Exercice, das ist awer schéi gemaach. Gär, c'est avec plaisir. Net gär, sans plaisir. With pleasure, without pleasure. De Stéphane Frey seet, A China iessen se gär Hënn. Dat fannt Dir einfach um Maart zu Wuhan. Merci Stéphane. Sarah freet, Wat ëss du gär? Ah, de Fred Le Monégasque, Ech iesse gär Pizza a Sushi. Voilà, Nachit, Ech gär Kaffi ouni Zocker. Gär ass kee Verb. Ech drénke gär Kaffi. Du kanns net soen ech gär. Et geet net. Du muss et mat engem Verb kombinéieren. Ech drénke gär Kaffi. Äh, Batol. Léift mat Spinat. Léift, ech weess elo net, wat dat ass, Léift. Bon, also ech iesse gär Pizza, Pizza Fungi hunn ech gär. Fësch, jo, och. Sol hunn ech gär. Spruddelwaasser souwisou. Babybel Kéis, jo. Joghurt och. Heiansdo Téi, wéineg Mëllech. Ech drénke guer net gär Kaffi. Ech kréien de Bauch dovu wéi. Jo, Geméis an Uebst ass ëmmer gutt. Mä an der Lescht iessen ech vill vegetaresch Produiten. Déi schmaache richteg gutt. Du mengs guer net, dass et kee Fleesch wier. Sou, also wat schreift der mer dann nach Schéins? Amadou, Ech iesse ganz gär Pizza Margherita, Pizza mat Kéis, Thon, Bolognese an Pizza 4 Saisons. Excellent. Ech drénke gär gringen Téi mat Menthe an Zocker, schreift Hanan. Okay. Maja. Si mer bal fäerdeg mat deem doten Deel. Der kënnt awer nach e bësse schreiwen, ech liesen et da vir, verbesseren et. Zum Schluss ass dann nach Maach d'Übung am Zousazmaterial, dat ass d'Nummer 4. An déi gesäit dann esou aus, voilà, d'Übung Nummer 4. Ech man iech de Link hei an den Chat, da kënnt der dat doheem spillen. An och vun de Léisungen man ech iech och de Link dohinner. Nachid, Ech net gär Schokola. Dat geet net, du muss e Verb huelen. Ech iessen net gär Schokola. Gär n'est pas un verbe. Gär is not a verb. Ech iessen net gär Schokola. Ma a wat musst der hei an dësem super Exercice maachen? Dir hutt hei Biller, Fësch, Kéis, Räis, Gromperen, Zoossiss an d'Wierder sinn horizontal, vertikal an diagonal verstoppt, ils sont cachés dans le carré là. Voilà. Ech fanne guer näischt. Ah hei, ech hunn eent fonnt. Huhu, Banann. Kënnt Iech ameséieren. Batol schreift, Ech drénke gär vill Kaffi. Amadou, Ech drénke gär Mëllech, Hunneg a Waasser. Also du drénks gär Mëllech mat Hunneg? Jo, hunn ech och gär, wann ech mech erkaalt hunn. Vläicht hëlleft dat jo beim Coronavirus. Haha, hei hunn ech nach ee fonnt. Oh, ech si richteg gutt. Eeër, voilà, Eeër, Joghurt, Téi, Ham. e Kuch oder eng Taart, eng Bûche, Banann, Schampes, Wäin, Schokola, Mëllech. Flotten Exercice, kënnt der Äech ameséieren. Merci, merci, dat war dann den Deel A2, A12, Deel A12. An da maache mer elo den Deel A21. Batol schreift, Ech hunn net gär Schwéngefleesch. Mhm. Maja, äh, den nächsten Deel vum Cours. Äh, super. Deen ass hei. Do, mäin Doheem. Also, dat ass A21. Da maache mer elo den Deel A21. Mäin Doheem, mia casa. Äh, mäin Doheem, là où je suis à la maison, mon domicile. Ja. Also, wat hutt der dann hei Schéins? Kuckt d'Bild, liest a lauschtert den Text. Dann hu mer erëm eppes fir ze lauschteren. Hei ass den Text. An hei riets hutt der fir Vokabelen ze léieren. Ech kann dat e bësselche méi grouss maachen. An do gesitt der, do si verschidde Faarwen. Späicher, männlech, Gaart, männlech, Büro, männlech, Rez-de-chaussée, männlech, éischte Stack, männlech. Also ech géing soen, dat wier hellblo. An da gréng, dat ass sächlech, e Buedzëmmer, e Schlofzëmmer, en Ieszëmmer. A rosa, dat ass weiblech, eng Terrass, eng Stuff, eng Kichen, eng separat Toilette an e Garage oder eng Garage, da kënnt déi zwee soen. Voilà. A wat musse mer do maachen? Jo, hei hutt Der nach eng Kéier d'Artikelen. Da lauschtere mer den Numero 28. Ech hoffen, dass dat elo klappt, well da muss ech hei d'Audiosdateie vum zweete Buch maachen. Esou, do, den Toun ass do. An da maan ech hei de Mikro aus an den Desktop un. Mikro aus. Kuckt d'Bild. Kuckt d'Bild. Liest a lauschtert den Text. Hei hunn ech en Haus zu Veianen. Et ass schéin a modern an dir hutt keng direkt Noperen. Um Rez-de-chaussée gëtt et eng Kichen, en Ieszëmmer, eng Stuff an eng separat Toilette. Um éischte Stack sinn d'Buedzëmmer an 3 Zëmmeren. D'Haus huet kee Balcon, mee e Gaart an eng flott Terrass. Et huet kee Keller, mee eng grouss Garage an e Späicher. Interesséiert Iech dat? Voilà, dat war eisen Text fir Vokabelen ze trainéieren. Ech mengen, do brauch ech elo net vill ze erklären. Wann der eng Fro hutt, schreift se natierlech an den Chat. D'Artikelen, also männlech, weiblech, sächlech, Pluriel, den onbestëmmten Artikel, Article indéfini, en Auto, eng Fra, en Haus, de bestëmmten Artikel, den Auto, d'Fra, d'Haus an de Pluriel d'Haiser, donc ça c'est une femme, la femme. D'Pronomen en, se, si, et, se, si an d'Negatioun ass keen, keng, keen, keng. Mir hate jo doriwwer schonn en Atelier gemaach. Dir fannt deen am Archiv op mengem Youtube-Kanal. Bon, a mir haten och en Atelier gemaach iwwer männlech, weiblech, sächlech, well dat ass dat Schwéierst. Wéi, wéini weess ech, wéini ass e Wuert männlech, wéini ass et weiblech, wéini ass et sächlech? Dann hu mer den Numero zwee, Wat huet d'Haus? Lauschtert a kräizt un. An do hutt der verschidden Optiounen, Späicher, Buedzëmmer, Schlofzëmmer, Büro, separat Toilette, Stuff, Kichen, Ieszëmmer, Keller, Gaart, Terrass, Garage a Piscine. An dir musst elo gutt lauschteren a soen, wat huet d'Haus a wat huet et net. Wann et zum Beispill eng Kichen huet, da maacht der hei e Kräiz. Ok, ech maache e bësse méi grouss, da gesitt der et nach besser. Bësse méi an d'Mëtt. Voilà. An dat ass dann de Nummer 29. E Momentchen, Momentchen. Wat huet d'Haus? Lauschtert a kräizt un. Mäin Haus ass kleng, mee ganz gemittlech. Um Rez-de-chaussée sinn d'Kichen, d'Stuff an eng separat Toilette. Et gëtt keen Ieszëmmer. Mir iessen normalerweis an der Kichen. Wa mer Besuch hunn, iesse mer an der Stuff. Um éischte Stack sinn d'Buedzëmmer an zwee Schlofzëmmeren. Lénks ass d'Eltereschlofzëmmer a riets ass d'Kannerschlofzëmmer. Mir hunn e klenge Gaart, mee mir hu keng Terrass. An der Garage ass Plaz fir den Auto a fir Saachen ze stockéieren. Mir hu kee Keller a kee Späicher. Wat huet d'Haus? Lauschtert a kräizt un. Mäin Haus ass kleng, mee ganz gemittlech. Um Rez-de-chaussée sinn d'Kichen, d'Stuff an eng separat Toilette. Et gëtt keen Ieszëmmer. Mir iessen normalerweis an der Kichen. Wa mer Besuch hunn, iesse mer an der Stuff. Um éischte Stack sinn d'Buedzëmmer an zwee Schlofzëmmeren. Lénks ass d'Eltereschlofzëmmer a riets ass d'Kannerschlofzëmmer. Mir hunn e klenge Gaart, mee mir hu keng Terrass. An der Garage ass Plaz fir den Auto a fir Saachen ze stockéieren. Mir hu kee Keller a kee Späicher. Sharon vergiess de Mikro unzemaachen. Ja, wat huet d'Haus? Hä? Wat huet d'Haus? Also Bartol um éischte Stack, c'est au premier étage, first floor. Ähm, huet d'Haus e Späicher? Huet d'Haus e Buedzëmmer? Huet d'Haus e Schlofzëmmer? Da kënnt der och e Sätz kombinéieren. Kënnt der zum Beispill soen, d'Haus huet eng Kichen, mee et huet keen Ieszëmmer. Ja. Ja. Berthold schreift, D'Haus huet e Späicher, e Büro, en Ieszëmmer, e Keller, eng Terrass. Et huet keng Piscine. Nachid schreift, Et huet eng separat Toilette. Hanan, D'Haus huet e Buedzëmmer. Nicole, Schlofzëmmer, separat Toilette, Stuff a Kichen. Sarah, Fir de Späicher, nee, kee Späicher. Kichen, zwee, jo. Ja, dat, ech hätt hei och d'Artikelen higeschriwwen, he, wann ech den Auteur vum Buch gewiescht wier, mee mech freet jo ni een, dann hätt ech hei geschriwwen e Späicher, e Buedzëmmer, mee bon. Lo schreift Är einfach heihinner Buedzëmmer, Schlofzëmmer. Den Artikel ass awer wichteg. Gisèle, Et huet kee Späicher a kee Keller. Bon, voilà, ech menge mir kucken eis dann d'Léisung un, he. Äh, wou ginn ech d'Léisung sichen? Dat ass also den Nummer 2. Ja, an da maan ech hei de groussen Ecran. An da gesitt der. D'Haus huet kee Späicher, d'Haus huet e Buedzëmmer. Also wat ugekräizt ass, dat ass richteg. D'Haus huet e Schlofzëmmer. D'Haus huet kee Büro. D'Haus huet eng separat Toilette, eng Stuff, eng Kichen, keen Ieszëmmer, kee Keller, e Gaart, keng Terrass, e Garage, keng Piscine. Voilà, dann hu mer dat och gemaach. An dann, wéi geet et weider? Den 3, jo, Dir kënnt da kombinéieren, he? D'Haus huet eng Kichen, mee et huet keen Ieszëmmer. D'Haus huet eng Garage, mee et huet keng Piscine. Maacht d'Übungen am Zousazmaterial. Da gi mer mol kucken. Zousazmaterial ass hei. Ah, do stellen se iech d'Fro. Wat hutt Dir léiwer? Kräizt un. Léiwer c'est qu'est-ce que vous préférez? What do you prefer? So it means what do you have with preference? Qu'est-ce que vous avez avec préférence? Parce qu'on on n'a pas le verbe préférer. Wat hutt Dir léiwer? An da kënnt Der soen, ech hu léiwer en Haus. Ech hu léiwer eng Terrass, ech hu léiwer e Gaart, dat ass wéi der wëllt. En Haus, en Appartement, e Balcon, eng Terrass, e Gaart, kee Gaart, eng Dusch, eng Boîte Bidden, eng oppe Kichen, Cuisine ouverte, eng separat Kichen, eng Piscine, keng Piscine, e Späicher, e Keller. Jo, an da kënnt der dat dann an der Klass spillen, mee dat geet ebe lo hei net. Äh, liest d'Beispiller, schwätzt mat enger Persoun aus der Klass iwwer är Preferenzen. Wat hutt Dir léiwer, en Haus oder en Appartement? An da seet en, ech hu léiwer en Haus. An Dir? Ech hu léiwer en Appartement. En Haus ass ze grouss. Wat hues du léiwer, e Gaart oder kee Gaart? Ech hu léiwer e Gaart. An du? Ech och. E Gaart ass flott am Summer. An esou weider. Maja, da kann ech jo mol froen hei. Ween ass dann nach am Chat do? Äh, Sarah. Ja, mee Sarah huet ëmmer mega Delay. Sarah, hues du léiwer en Haus oder léiwer en Appartement? Katja, ass d'Katja nach do? Katja, hues du léiwer en Haus mat Gaart oder en Haus ouni Gaart? De Fred Le Monégasque, Ech hu léiwer en Haus mat engem Gaart an enger Piscine. Jo, ech och. Barthold schreift, Mäin Haus huet alles, mee et huet kee Garage oder keng Garage. Dat ass e Problem fir mäin Auto. Nicole schreift, Léiwer en Haus mat engem Gaart. D'Sarah huet léiwer en Appartement. Ok. Jo, an wéi vill Leit sinn da lo nach do? Awer nach 37. Jo, ech maache lo de Programm, ech maache lo keng Ateliere méi. Freide maachen ech erëm en Atelier. Wat kinnt ech da nach froen? Ween ass dann nach do? Den Amadou, Amadou, hues du léiwer eng Bued Bidden oder léiwer eng Dusch an dengem Haus? Kanns natierlech och soen, ech hunn léiwer eng Dusch an eng Bued Bidden, déi zwee, dat geet natierlech och, gell? An d'Sarah freet mech, wat hues du am léifsten? Majo, ech hunn am léifsten en Haus. Mat Gaart, mat Dusch, mat Buedbidden, mat oppe Kichen, mat separat Kichen, mat Piscine, mat Späicher a mat Keller. Also alles. Ausser Appartement. Sou, bon, also hu mer dat och gemaach. An dann gi mer zeréck an eist Buch. Wat kënnt als nächst? Wat fir eng Säit ass dat? D'Säit 29. Oh, dat ass awer vill. Ah, an dann hält et awer op. Okay. Also Säit 29 do der äh, hei äh, dräi Texter. Äh, de Sascha, äh, d'Sylvia an de Leo. Ja? An da musse mer Froen dorobber beäntweren. Also liest d'Froen an äntwert, schafft an der Grupp. Wie wunnt an engem Haus? Wie wunnt an enger WG? Wie wunnt alleng? WG, dat ass Wohngemeinschaft, c'est quand vous habitez à plusieurs. Colocataire. Wien huet e Buedzëmmer mat Buedbidden? Wat fir eng Faarf huet dem Sascha seng Stuff? Wéi vill Schlofzëmmere gëtt et beim Sylvia? Wie wunnt um zweete Stack, second floor, deuxième étage? Wéi vill Persoune wunnen an der WG? Ok, da kommt nach Zousazmaterial an d'Dramwunneng, c'est votre maison de rêve. Mo da lauschtere mer déi. Also dat ass den 30 bis den 32. Ass d'Bild schéi grouss? Jo, ech kann e bësse méi grouss maachen, esou, dass der alles schéi gelies kritt. An dann, also ass dat den Numero 30. Ech hoffen, dass dat da klappt. Da maachen ech hei de Mikro erëm aus. Lauschtert a liest d'Texter. Meng Wunneng ass net immens grouss, mee grouss genuch fir mech. Si ass um zweete Stack an engem Appartementshaus. Et gëtt eng Kichen, eng Stuff, e Schlofzëmmer an e Buedzëmmer mat Dusch, mee ouni Buedbidden. Meng Wunneng ass ganz faarweg. D'Kichen an d'Buedzëmmer sinn hellblo, d'Schlofzëmmer ass mof, de Rescht ass gréng. Ech kache ganz gär, mee ech spullen net gär. Mee duerfir gëtt et jo eng Spullmaschinn. Ech hunn e grousse Stot. Mäi Mann an ech hu 4 Kanner. Mir hunn och en Hond an zwou Kazen. Mir wunnen an engem Haus zu Klierf. Um Rez-de-chaussée sinn d'Kichen, d'Ieszëmmer an d'Stuff. Um éischte Stack sinn d'Eltereschlofzëmmer an zwee Schlofzëmmere fir d'Kanner. Meng zwee Jonge schlofe riets a meng zwee Meedecher schlofe lénks. Um éischte Stack gëtt et och nach e Buedzëmmer mat Dusch an ee Buedzëmmer mat Buedbidden. Um Späicher ass e Spillzëmmer an do spillen d'Kanner ganz vill zesummen. Am Summer spillen si och gär dobaussen am Gaart. Mir hu keng Stuff, mee dofir eng grouss a gemittlech Kichen. Ech sëtze gär do a lauschteren de Radio oder liesen d'Zeitung. Mee mir wunnen zu 5 Persounen hei an heiansdo ass et ze vill Kaméidi an ze vill Chaos an der Kichen. Da ginn ech a mäin Zëmmer, dat si 15 Quadratmeter Privatsphär. Do kann ech a Rou liesen, schlofen, léieren, Tëlee kucken oder um Computer spillen. Ech hunn de Kontakt mat de Matbewunner awer ganz gär, et ass ni langweileg hei. Jo, hutt der eng Fro? Hutt der d'Vokabelen all verstan? Ganz faarweg, beaucoup de couleurs. Eng Spullmaschinn. Jo, wësst der dat? Pour laver les assiettes, Spullmaschinn. Ech hunn e grousse Stot, un grand ménage, a big household. Äh, jo, bon, dat do misst alles kënnen. Um éischte Stack, premier étage, first floor. Späicher, on l'a vu maintenant. Le, euh, le grenier. Si spille gär dobaussen, outside, à l'extérieur. An hien, Mir hu keng Stuff, eng gemittlech Kichen, confortable, cozy. An heiansdo, heiansdo, parfois, ze vill Kaméidi, too much noise, ze vill Chaos. Do hunn ech bësse Privatsphär, do kann ech a Rou, tranquillement, peacefully oder um Computer spillen. Meng Matbewunner, c'est ses colocataires, et ass ni langweileg, never boring. Keng Fro, Battle, Chaos, wat ass dat? Chaos, c'est le désordre. Chaos. Bon, an dann hu mer hei d'Froen an da weisen ech Iech dann d'Léisung. Dat ass den Nummer 6. Also. Liest d'Froen an äntwert, schafft an der Grupp. Wie wunnt an engem Haus? D'Sylvia. Wie wunnt an enger WG? De Leo. Wie wunnt alleng? De Sascha. Wien huet e Buedzëmmer mat Buedbidden? D'Sylvia. Wat fir eng Faarf huet dem Sascha seng Stuff? Se ass gréng. Wéi vill Schlofzëmmere gëtt et beim Sylvia? 3. Wie wunnt um zweete Stack? De Sascha. A wéi vill Persoune wunnen an der WG? 5. An hei den Exercice virdrun ass och nach eng kleng Léisung, liesen ech Iech dat eng Kéier vir. D'Haus huet eng Kichen, mee et huet keen Ieszëmmer. Et huet e Gaart, mee keng Terrass. Et huet eng Stuff, mee kee Büro. Et huet e Buedzëmmer an eng separat Toilette. Et huet kee Späicher a kee Keller. Et huet eng Garage, mee keng Piscine. Voilà. Et, c'est d'Haus. It has. Ça a. D'Haus huet. Merci, merci. Moien Irène. WG Wunngemeinschaft, freet Le Monégasque. Richteg. Bon, an da si mer bal fäerdeg. D'Fro Nummer 8 ass, Wéi gesäit Är Dramwunneng aus? Dramwunneng. Also d'Verbe ass ausgesinn. Dat ass en zesummegesat Verb. De quoi a l'air? What does it looks like? Your uh, dream house, your dream uh, votre uh, logement de rêve. Ja, your dream house. Kann och äh, muss net en Haus onbedingt sinn. Ne? Notéiert Stéchwierder. Stéchwierder, ce sont des mots de des mots clés, keywords. Also keng ganz Sätz. Ma da weisen ech Iech, wat si do proposéieren. Äh, Léisung, dat ass dann hei. Zum Beispill, Meng Dramwunneng ass an der Stad. Meng Dramwunneng ass en Haus. Meng Dramwunneng huet e Balcon. Meng Dramwunneng ass modern. Meng Dramwunneng huet 100 Quadratmeter. Meng Dramwunneng huet keng direkt Noperen. Meng Dramwunneng huet e Buedzëmmer mat Buedbidden. Meng Dramwunneng huet e Gaart. Meng Dramwunneng huet eng Terrass. Jo. Wou ass Är Dramwunneng? Où est votre maison de rêve? Where is your dream house? Zu Los Angeles, zu New York, ähm, an Italien, a Spuenien, tjo, zu Lëtzebuerg. Am Moment ass iwwerall eng Katastroph, hein. Tja, esou änneren sech d'Zäiten. Times are changing. An da kënnt dee leschte Punkt vun der Säit 29, Schwätzt mat der Leit aus der Klass iwwert Är Dramwunnengen. Do hutt Der d'Méiglechkeet formell, ça c'est le vouvoiement, oder informell, le tutoiement, so the formal you and the informal you. Wéi gesäit Är Dramwunneng aus? Wéi gesäit deng Dramwunneng aus? An da sees de, Meng Wunneng ass 200 Meter grouss, 200 Quadratmeter grouss. Wou ass Är Wunneng? Wou ass deng Wunneng? Meng Wunneng ass zu Miami. Meng Dramwunneng ass zu, ah nee, do ass meng Wunneng, jo, meng Wunneng ass zu Schëffleng. Reality check. Wéi vill Zëmmeren huet Är Wunneng? Wéi vill Zëmmeren huet deng Wunneng? Meng Wunneng huet 3 Zëmmeren oder 10 Zëmmeren, ass jo egal. Huet eng Är Wunneng eng Terrass, e Gaart, e Keller? Huet deng Wunneng eng Terrass, e Gaart, e Keller? Jo, meng Wunneng huet e Gaart oder Nee, meng Wunneng huet kee Gaart, meng Wunneng huet keng Terrass an esou weider. Nicole schreift, Meng Dramwunneng ass an der Stad zu Paräis. Jo. Meng Dramwunneng ass zu Hiefenech, schreift den Domenico. An Nicole, Oder an der Stad zu Monnerech. Ho Feili, meng Dramwunneng ass um Boulevard Royal. Ah, Dir wëllt awer zu Lëtzebuerg bleiwen, trotz dem ganze Stress. Maja, also dat war dann d'Säit 28, 29 an da maache mer d'Säit 30. Da kënnt Der dat schonn doheem preparéieren. D'Säit 30, dat ass eng Plënneraktioun, Déménagement. If you move. Also erëm dat selwecht, musst der oppasse mat de Wierder, ass et männlech, weiblech, sächlech an esou weider. An dat ass mat der Mouvement Position, wuer, vers où est-ce que on met ça, where do you put it? An dat ass nach en Tour duerch d'Haus, jo eng Mickey Mouse. Kënnt der Iech dat ukucken, do musst der zum Schluss hei musst der esou Bullen erfannen, you have to invent dialogues. Lues a lues, an dat ass also fir den A2 eent an den A1 2, wat ass dat? Ah, ech, also ech klicken awer ëmmer falsch. Do. Äh, ja, äh, dat ass dann äh, e perfekt Iessen. Un dîner parfait. Kënnt der och Iech schonn doriwwer Gedanke maachen. Wat ass fir Iech e perfekt Iessen? Ah, an da musse mer lauschteren, wat ass positiv, wat ass negativ. Presentéiert Äre Menü an der Klass. Der kënnt jo fir moar e perfekte Menü preparéieren. An d'Aussprooch, den Ënnerscheed tëschent s an, also Summer an Zuel. Okay. Zum Schluss weisen ech Iech nach e puer wichteg Linken, bonjour.lu, icis.lu, Quizlet, lod.lu, lëtzebuergesche Wikipedia, meng Kontaktadresse, Facebook, Twitter, Youtube. Merci, datt der esou gutt matgeschafft hutt. Subscribe de Kanal, de Kanal abonnéieren, jo. Der kënnt och e Kommentar hannerloossen. Oh, ech hunn e Videochat-Archiv. Bis muer, bleift doheem, iech dobaussen nach e gudden Owend an eng gutt Nuecht. Ech hätt nach dat hei, deen Artikel, deen huet mer gefall, dee kënnt der iech vläicht och ukucken. Do sinn Enseignanten, déi mengen, et wier besser, kee Cours ze halen nach an de Schoulen. Et soll ee fir d'éischt nach mat Videokonferenzen an esou E-Mailen an mat Zoom a Microsoft Teams an Youtube Videochat an esou weider. Et soll een nach esou schaffen an net elo schonn erëm de Cours ufänken an de Klassen. Dat wier ze geféierlech. Kënnt jo mol liesen. Wann net, da liese mer dee muer zesummen. Okay, äh, oder, oder e Freiden. Hunn ech eppes vergiess? Nee. Ah, mäi super Intro. Ah, dat ass da mäin Outro lo. Ja. Sou. Ah, ass dat net cool? Ass dat net cool? Äh, wat, hutt der nach Saache geschriwwen hei? Ähm, ja. Meng Wunneng, schreift de Stefan, net mäin Wunneng, jo. Merci Äddi, Amadou, du bass ganz léif, schreift d'Sarah. Bis muer, schlof gutt a bleif gesond. Merci, bis muer. Villmools Merci, bis muer. Bah, ech soen Iech villmools Merci, ha. Immens, datt der ëmmer nach kucke kommt. Mer han erëm bal 40 haut. Tiptop. Der kënnt och Reklamm maachen, he, wann aner Leit wëlle kucke kommen. An da schalten ech den Déngen elo aus. An da muss ech hei nach, äh, muss ech kucken, ob dat klappt. Ja, allez, au revoir, hein.